The news. Lokal. Good morning, Idol Lawrence. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Maragsakan ni Mr. Maynard Galanza, Coordinator iti Tricycle Group Philippines Unified Ilocandia. Anang ipakamo iti publiko nga adan iti inem at tricycle drivers iti grupo da anag voluntaryo anag palibreng sakay kadag iti delegado iti palarong pambansa 2025. Kuna ni Mr. Galanza nga isuna isuna tinangyunan daytoy aganwat tapno iti kastaket makatulong kadag iti delegado gaputan nadlawanda amarigatan da nga agturong kadag iti pagayaman dagiti atleta. Kadua ni Mr. Galanza dagiti kakadua na iti daytoy libreng sakay ket da Donald Agonoy, Saldi Anorico, Jayodico Valdez, Joel Domingsil ken Marcos Ramelba imbatad na ngawan iti anyaman a kantidad iti makaarta pa tapno iti kasta ket dayta nga puso ama nagtulong ket iso iti ipangpangruna kang runaan na kadagiti estranghero. Damag na adong manipod bakara Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Arame.